Serlongchor Ingti arong lapen Tokbi arong chelangrapet pen rek rongker karklipon. Pini Karbi aron barim kekroi atum rong rup kemesenji aphan rek rongker karklipon. Lasonsi pini Arkoi chiklo niphai 5 arni Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong along sitame rong rup kemesenji aphan rek rongker pemanpon. Lason thakthaksi Jengkha Serlongchor Ingti arong lapen Tokbi arong chelangrapetsi rek rongker pemanpon. Pherangke atum athengno nangkethandun ateng ke Vomut Mokan mesen lapen alanglitum pen rong kerapet pining pen ningkan 6 plengtanglo. Pining aningkan pusitame ning karong kachipipon thekponlong. Lason thakthaksi hemtap hemthengsong lapen donri haihui sitame kachemar thekponlong. Alanglitum ahin pen kejun alang joike pen kelongji aphan pherangke athengno Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan choningripon. Kheroni pen Sonjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Nam than mange, neli men Mongol Sing Ingti. Amat neli helo Ingti Gamra lo. Lasi pini ha ningkan 2018 pen itum sar banghini chingvai chingsai pensi itum pirda pirchung bilo. Lapen pini non pining an ningkan 2024 anta itum song bong adat ni pensi klemvoilo. Pen pini ningkan 2024 pini tarik 5 Rongker, pini Arkoi tarik 5 keklem anta netum longri Serlongchor aliyam an netum keklem anta vomut vokan anta mesen pen hanve ta jonni do seta longri along ta mesen pare jon mange Serlongchor ansi pilo halanta amut akan ta mesen angthin angphor anta mesen. Lasi netum pini Gamra banghini pen chiakhalo amut akan mesenlo pulo netum rong. Netum amekar don suri don pharo do, riso do, ejang do atum anta thang amatha nangne pusi netum rong Gamra banghini penta netum chingvai pensi la rapdet amata aning akhap pilo. Lasi neli lam ke namtheng kangton. Dave netum arong adon komhek amat netum sar banghini si chingrumpet pensi non karkli lo. Koi tarik 5 Rongker ahin pen nanglitum aphan la-an akesung akahelo pen nanglitum, nelitum along nangkahumri apot, nanglitum aphan ta suri suri akardom nangpajirlo lapen nanglitum news channel atum aphan ta suri suri akardom nangpajirdun nang, ansose arnam ahirjume padun nang. Si, nelitum la-an apor pen nelitum chirung cherek pen ahoklo, nelitum Gamra banghini angbong pen chirung cherek pen nelitum dambom vangbomlo amat pining an abangke ningkan 2024 an nangleroklo. Laso angbong nelitum angbong sorkar aphan mate council aphan isi kachiningri kangtung abang isi do. Nangrap thekthe cholo mene seta kachiningri abang lason helo nelitum Rongker seta non amat ke avelang. Lapen ning angter lang abang asapso kakosto do, pine ringvel lason nangpite pusi nelitum abang paklangdun kangtung. Lasi nanglitum aphan lasi nangchepaklang pusi nangtum aphan ta nangchiningridunlo lapen nangchehanglo, kardom. To pini Arkoi achiklo tarik 5 arni ahoklo netum Tokbi arong pen Ingti arong ke pining pen ningkan 6 anlo Rongker pirda pirchu kachibitang pen sitame non damtang an ke non nelitum aphan ta bang ejaponbom asongja atum tame nanglangpon ke nanglangponji mene seta pini arni an ke netum aphan netum ladak Serlongchor area sar bang 12 do pen sitame kelongtang atum ta dolo, lasi netum ta arleng kethe atum aphansi nangpiji mane pusi netum ta cho akha dunding si do. Anpen alangtum nangkapinkhat ating pen netum ta jat alam le nangpinkhat sitame rong asar pulote Rongker rong-op chibi nangji pusi netum ta cheseng pensi aningkanvang ta netum ke adak bibe pin pensi Rongker rong-op radet pen chirung cherek chot chot si pine kawari ke pine kelong avarsai ta netum ke ave. Seta radet pen netum chirung cherek sitame bang tangka poisa kedo atum atengsi arnam aphan kepemedun anpen ke an atarik ta pelodunde lasi netum banghini lo amat neli ke Tokbi Gamra lo lasi neli lam ateng pen ke non nanglitum sar atum kevang pensi nelitum aphan ahoklo kemesen alam nang kethanpi pusi neli ahin penta netum nangchiningridunlo amat nelitum neli abangke la-ansi non pini abirta an nangtum nangchetongdun pen kachethandun thek alam ke la-ansi ingtonkoklo.